Crwydriaid Llanelli yn erbyn Glyn-nedd. Lads, timing's on your chase. Mae'r ddau dîm yn hynod goffroes ar hyn o bryd. A mae angen i'r cyffro droi mewn I geisiau. Maen nhw'n ffyrnig yn ardal y gwrthdaro a mae Crwydriaid Llanelli yn dod I ffwrdd gyda'r bêl 2 erbyn 1 ar rasgell. I'r ochr bella nôl tu mewn I Nick Gale a mae'r Crwydriaid am groesi am gais gyntaf y gêm. Steffan Phillips sydd yn croesi'r llinell gais. Ac holl feddiant Glyn-nedd, Crwydriaid Llanelli sy'n cael y cais cyntaf. A cais o ddim byd, really, to, dath o diffyg canolbwyntio fyna gan Glyn-nedd, y dyfarnwr fyna dweud y pêl wedi cael ei godi, felly perffaith hawl gyda chwaraewyr Crwydriaid Llanelli I ddod trwyddo. Dylan Francis, 100% gyda'r ciciau hyd yn hyn yn y gêm. Yn pwyllo, gobeithio, torri mantais Crwydriaid Llanelli I lawr I 4 pwynt. Mae'n edrych yn hir, mae wedi troi rownd cyn gweld I mynd drwad. Perffaith gan Dylan Francis. Tacl fawr arall ar Glyn-nedd, ond yn troelli gyda'r bêl. James Varden. Bron yna I Glyn-nedd. A mae'n gais I Calyn Bowen. A mae Glyn-nedd wedi sgorio ei cais cyntaf o'r prynhawn. Mae cefnogwyr Glyn-nedd ar ei traed. A maen nhw wedi gwneud y mwyaf o'r ffaith bod y Crwydriaid lawr I 14. Gale sy'n pwyllo chydig o gramp ganddo fo gynnau. Wedi cael massage, ond o'r cic yma, mae'n crymanu yn hyfryd rhwng y pist. A mae'r Crwydriaid nôl ar y blaen. Mae Glyn-nedd yn dal I ddod ymlaen. Tennant, mae'r bêl yn hir allan i'r asgell. Mae wedi mynd ymlaen ffordd o'r droed. Ysgwni os dyna ni. Mae'r bêl I ffwrdd o'r Islys ar yr ochr bella. A mae'r Crwydriaid wedi dod I Gaerdydd a wedi cipio Cwpan Adran 1 gan Glyn-nedd yn fuddigol am berfformiad gan y Crwydriaid. Crwydriaid Llanelli 22 a Glyn-nedd 19 oedd y sgôr terfynol.